Kumusta, ogogaw? Siak si Teacher Ednalyn Tamayo. Say aralen tayo natan et say aaralen letran S. Gali la sirin, onggapo ti la. Nanunotan yo ni no anto ra may inaral tayo nen imbeneg? Birbiren tayo pa sirin iray wala ed litrato. Anto yay onaan na litrato? Apayas. Anto iyay kumadwa? Alama. Anto iyay kumatlo? Atis. Anto iyay kumapat? Agew. Duga. Labay yo ta mampabitlaan tayo? Magano labat iya. Say ebat et nanengneng ed sarayan litrato. Onggapo ti la. Onaan ya pabitla. Nitan la ni manla. Onkokorong a makalkalna. Anawet so lapis to, makaturok so sipit to. Dinan iyan pinalsa. Diad danum tan dalin, nabibilay iya. Alama. Duga. Kumadwan pabitla. Anton prutas so magasal so baog to? Amayamay so bokel to? Berde so kolor na obak to? Maarat no maeta? Malamis no aluto? Anto iya? Atis. Duga. Kumatlon pabitla. Aliling day siping, say mansian ag nayari. No sankaiba ira, anggad iner ira makasabi? Sali. Duga. Kumapat ya pabitla. Anto iyan prutas? Berde no maeta, kolor kahil no aluto, diad ankekelag a bokel, napno. Duga. Tukoyen tayo irayan litrato. Anto iya? Duga, sombrero. Iya. Duga, sapatos. Duga, sabon. Duga, sibuyas. Inangel yon gapo ya tanol na ngaran na saray bengatla. S. Duga. Ibaga yo pa no antoy ngaran da iraya? Sombrero, sapatos, sabon, sibuyas. Duga. Mangibaga kayo pay salita ya onggagapo ed S? Duga, sili. Duga, sira. Duga, sagaysay. Duga, sando. Maong kayon talaga. Sayan letra et tatawagen a letran S. Saya so baleg ya letran S. Saya so melag ya letran S. Say tanol to ya et S. S. Kuanyo pa? Duga. Antoy tawag ed sayan letra? Letran S. Limpekan ya amin so letran S ya walad loob na kahon. Itdan na check iray ritraton say ngaran da et onggagapo ed S, tan ikes no ag onggagapo ed S. Sapatos. Sabon. Sagaysay. Balkatan tayo so letran S. Baleg ya letran S. Melag ya letran S. Salien tayon isulat so nababalang a letra ed kada litrato. S, sili. S, sapatos. S, sali. S, sabon. S, sira. Panibaen so duaran letra pian makatoop na pamitla. S, a. Sa. S, e, se. S, i, si. S, o, so. S, u, su. Ikonekta so ngaran na bengat la ed kada dugan retrato. Sali. Sili. Sabon. Sibuyas. Sagaysay. Dugan amin so ebat yo. Mandrawing ed loob na letra na saray bengatlan onggagapo ed letran S. Komon tatandaan yo iray inaral tayo natan. Anggano ontumbok, salamat!